Kembali lagi ke Rafa yang bisa boom boom boom. Kali ini kita akan membuat, maksudku kita akan melihat mainan Coki Surprise. Oh, ada karakter yang seperti, maksudnya ada kardus yang seperti ini dan ada yang kardus kotak. Ini dia mainannya, namanya Pokemon Sun and Moon. Dan juga sekarang yang lama itu namanya Medallion. Kita buka. Daripada gabut, let's go, kita buka. Gak apa-apa, robek seperti ini. Aku baru lihat YouTube tentang orang tuh. Apa ini? Tentang orang itu loh, tentang orang membukanya seperti ini. Apa ini? Teman-teman, apa ini? Oh, ini Squirtle. Squirtle ya. Ini. Oh, coki-cokinya. Suasananya jadi bagus. Kita singkirin dulu ya. Kita buang aja. Enggak lah, dimakan. Kita lihat dapat apa seriesnya. Apa ini? Apa ini? Teman-teman, beritahu apa ini namanya? Namanya Pokemon apa nih? Ini namanya Pokemon apa? Nggak tahu nih, Pokemon apa? Tolong beritahu ini namanya Pokemon apa nih? Aku nggak tahu ini namanya apa. Dan sekarang ini cekik-cekiknya, tapi aku mau makan agar lucu. Kita potolin. Sepertinya aku tidak bisa. Minta bantuan orang dewasa lah. Ini ciklipangnya. Ciklipangnya bagus. Masih belum selesai nih. Satu stiker Squirtle belum selesai. Squirtle namanya. Baiklah, ini belum selesai, tapi harus diselesaikan. Nih, gimana dong? Teman-teman bisa ke up? Lepas stikernya. Nih, Squirtle menggendong Ciklipang. Minta bantuan orang. Ya udah teman-teman, cokinya, maksudku coki-cokinya kayak gini ya, isinya. Tangannya satu nih, nggak ada. Sampai jumpa. Tapi kenapa ini? Tangannya nggak ada. Kayaknya ini juga nggak ada yang di sini. Orangnya salah, dia nggak tahu. Dadah. Come here kalau aku buat YouTube lagi.